Forstjóri Menntamálastofnunar segir kominn tíma til að leggja fé í innviði menntunar. Rafrænt kerfi fyrir samræmd próf sé fullreynt og það verði ekki notað framar. Dæmi eru að Grindvíkingar hafi lagt tímabundið á flótta í nærliggjandi sveitarfélög til að fá langþráða hvíld frá skjálftahrinunni. Maður bara orðinn úttaugaður. Þrír sem nýlega fengu bóluefni frá AstraZeneca hafa verið lagðir inn á spítala í Noregi með blóðtappa. Norska lyfjastofnunin segir ekki hægt að fullyrða orsakasamhengi, en Alþjóðaheilbrigðisstofnunin telur óhætt að nota bóluefnið. Kona sem vill eignast barn og fæddist með of fá egg sér fram á að bíða í að minnsta kosti 2 ár eftir gjafa eggi. Hún segir ófrjósemi vera feimnismál og vill opna umræðuna. Og í fréttatímanum heilsum við upp á Eurovision aðdáendur sem drepa tíman með sænsku undankeppninni þar til íslenska framlagið verður frumsýnt í kvöld. Gott kvöld. Forstjóri Menntamálastofnunar segir að rafrænt prófakerfi fyrir samræmd próf sé nú fullreynt og að það verði ekki notað framar. Fáist ekki nýtt kerfi verði prófin lögð fyrir á pappír. Undanfarin ár hefur stofnunin ítrekað bent menntamálaráðuneytinu á að kerfið sé úrelt og óhentugt, komin sé tími til að leggja fé í innviði menntunar. Samræmd próf hafa verið lögð fyrir rafrænt í 4., 7. og 9. bekk frá árinu 2016. Menntamálastofnun hefur undanfarin ár sent ráðuneytinu 12 minnisblöð þar sem þörfin fyrir nýtt rafrænt prófakerfi er ítrekuð. Í einu þeirra segir að þegar það var keypt hafi ódýrast og einfaldasta kerfi verið valið sem standi ekki undir nútíma kröfum. Sérfræðingahópur sem lagði mat á framkvæmd prófan ári 2019 sagði hæpið að þau uppfylltu lögbundin viðmið og á fundi fulltrúa menntamálastofnunar og menntamálaráðuneytisins sama ár kom fram að prófin væru ekki í samræmi við kröfur samtímans og þróun í öðrum löndum og þá var áætlað að kostnaði við nýtt prófakerfi væru 100 milljónir á ári. Arnór Guðmundsson, forstjóri menntamálastofnunar, segir að lítið hafi verið svör frá ráðuneytinu. Nei, ekki bein svör við þessum minnisblöðum. Við höfum lagt frá ýmsa tillögur þarna og meðal annars að það verið hægt að leggja fyrir prófum tímabundið meðan verið að koma þessum málum í lag. Við höfum ekki fengið viðbrögð við því. Nei. Þegar nemendur í 9. bekk hugðust taka samræmt próf í íslensku á mánudaginn hrundi kerfið. Í kjölfarið aflýsti Lilja Alfreðsdóttir menntamálaráðherra prófum í ensku og starfræði sem átti að leggja fyrir í næstu viku. Guðmundur Andri Thorsson, þingmaður Samfylkingarinnar, spurði Lilju út í rafræna prófakerfi á þingi í gær og þar sagði Lilja að mikil endurskoðun hefði átt sér stað á kerfinu. Og við lítum á þetta sem ákveði tækifæri. Að fara núna frá A til B og þróa þetta enn frekar. Arnór segir að kerfið verði ekki notað áfram. Við treystum okkur ekki til þess að leggja fyrir próf núna með þessu kerfi og okkar tillaga svo að það verði ekki að hlé í 2 ár og þessi mál skoðu frá grunni og byggt upp öðru kerfi á þeim tíma. Þannig að það eru fyrirhugur samræmd próf 4. og 7. bekk núna í haust. Hvernig verða þau þá lögð fyrir? Við erum að leggja þeir núna fyrir á pappír. Það þarf bara ekki ráðstafanir fyrir haustið. Og taka ákvarðanir í þessum málum. Ég held að menn sé ekki tilbúin að horfa í augu við hvað kostar að byggja upp innviði fyrir menntun. Menn sjá, horfa ekki auðruna þegar menn setja upp brýr og vegi sem kostar milljarða. En þegar að tala einhver 100 milljóna í innviði menntunar þá sjáum við þá ekki. Rúmlega 1900 skjálftar hafa mælst á Reykjanesskaganum frá miðnætti. 19 þeirra yfir 3 að stærð, sá stærsti upp á 4,6 í nótt. Svefnleysi er farið að hrjá marga grindvíkinga og hafa sumir flúið ástandið. Ein þeirra segir erfitt að vera alltaf í viðbragðsstöðu. Maður bara orðinn úttaugaður. Maður alltaf í þessum ótta. Maður alltaf í þessum viðbragðsstöðu. Hvað gerist? Þetta bara fara að taka á mann. Gunnhildur og fjölskylda hennar er þó öllu vön. Maðurinn hennar flúði Vestmannaeyja gosi þegar hann var 12 ára. Nú eru þau Gunnhildur flúin með alla fjölskylduna á hótel á Selfossi. Hérna alltaf unga fólki mitt að vera í nótt. Við höfum hjónin ekki farið 2 á hótel helgina nema því að krakkarnir viltu koma með á barnabörnin. Því að ég er ekki rólega að vita þeim í Grindavík og ég einhvers staðar annars staðar. Gunnhildur segist ekki vera hrædd en svefnleysið er farið að segja til sín. Hún segist hrökku upp við flesta skjálfta óháð stærð þeirra. Maður bara alltaf á vappinu alla nóttina.
enda ekkert lát á þessari hrinu. 2000 skjálftar hafa verið að mælast á sólarhring undanfarnar vikur. En maður hrekkur við í hverskipti og maður, ég fekk svo í bakið núna á mánudaginn var, ég vaknaði, ég ekki bakveik og ég bara, ég sagði með mér, Jesús minn, þetta bara út af jarðskjálftan, skrokkurinn hann bara í henglu. En sem betur nú betur því, en þetta er gasalegt að fóki svefnið sinn. Ég ekki vön að sofa neitt alltaf rosalega vel, en þetta svakalegt. Gunnhildur og fjölskylda hennar ekki svo eina sem þarf að hvíla sig á skjálftunum. Það aldrei hægt að vennist þessu. Maður veit aldrei hvað stór skjálfti sem kemur. Því það titra svo lengi á eftir. Maður orður svona spenntur. Og ég finn það þegar ég vakna á nætuna við skjálfta, þá ég svona í keng. Þetta mjög óþægilegt. Og flestir vilja hlaða batteríin almennilega. Nú maður að fara í spa, það sundbolur. Klikkar ekki á lyklunum, spaðið, farið. Þrír norskir heilbrigðisstarfsmenn sem nýlega fengu bóluefni frá AstraZeneca hafa verið lagðir inn á spítala vegna blóðtappa. Norska lyfjastofnunin ætlar að rannsaka ítarlega hvort samhengi sé þar á milli. Alþjóða heilbrigðisstofnunin segir ekkert því til fyrirstöðu að halda áfram að nota bóluefnið. I dag, 13. mars, så har vi mottatt ytterligere 3 meldinger om alvorlige tilfeller av blodpropp eller hjerneblødning hos yngre personer som har fått AstraZeneca-vaksin. Disse får nå behandling på sykehus. Á örstuttum blaðamannafundi í dag kom einnig fram að fólk yngra en 50 ára hefði greint frá húðblæðingu og fólk á þessum aldri sem hefði verið bólusett síðasta hálfa mánuðin væri beðið að vera vakandi fyrir blettamyndun í húð. Vi kan forløpig ikke si noe sikkert om sammenheng med vaksinen, men på grunn av alvorligheten så undersøker vi disse tilfellene grundig. WHO is aware that some countries have suspended the use of AstraZeneca vaccines based on reports of blood clots in some people who received doses of the vaccine from 2 batches. Ísland eitt þeirra ríkja sem hafa stöðvað bólusetningu með bóluefninu. En efni úr þeirri lotu sem tengt hefur verið við mögulega aukaverkun hefur ekki komið hingað til lands. It's important to note that the European Medicines Agency has said there is no indication of a link between the vaccine and blood clots and that the vaccine can continue to be used while its investigation is ongoing. Efnahagsaðgerðir ríkisstjórnarinnar til að spyrna við áhrifum faraldursins hafa ekki beinst að þeim sem áþurftu að halda. Þetta segir formaður Samfylkingar og telur að þess vegna muni ójöfnuður líklega aukast. Á rafrænum flokksráðsfundi í dag var helsta verkefnið að klára að hverja endurskoða stefnu sem lögð var fram á landsfundinum í nóvember. Í henni skert á ýmsum áherslum. Já, það birtist í skýrri og ábyrgri efnahagsstefnu. En síðan samþykkjum við hérna í dag líka lang metnaðarfyllstu loftslagsstefnuna sem að nokkur stjórnmálaflokkur hefur samþykkt á Íslandi. Í ávarpi sínu í morgun sagði Logi að mikilvægt væri að Samfylkingin myndaði næstu ríkisstjórn með þeim flokkum sem tilbúnir væri aukin metnað í loftslagsmálum. Aftur þá við VG eða einhver aðra? Já, ég hef talað mjög skýrt fyrir því að það sem að þjóðin þarf á að halda eftir næstu kosningar græn félagshyggjustjórn. Logi gagnrýndi í ávarpinu það sem hann segir vera ómarkviss efnahagsúrræði ríkisstjórnarinnar vegna kórnuveiru faraldursins. Ríkisstjórnin hafi ekki beint fjármagninu til þeirra sem þurfti á því að halda, heldur í gegnum bankakerfið sem hafi ítt undir verðhækkanir fasteigna og verðbréfa. Fólk sem verst hafi farið út úr kreppunni hafi ekki getað tekið þátt í því. Það náttúrulega ömurlegt að sjá að það að dragast saman 10% opinberar fjárfestingar sem hefðu átt að vera auðvitað lykil atriði í viðspyrnunni. Þannig að það má eiginlega segja að aðgerðir ríkisstjórnar hafi verið ómarkvissar, þær hafi ekki beinst að þeim sem þurfti og fyrir vikið þá niðurstaðan sú að ójöfnuður mun líklega aukast á Íslandi. Kosið verður til Alþingis eftir rúma 6 mánuði og Logi segir kosningabaráttuna hefjast af fullum krafti í vor. Það gerum við þetta bara með því að láta í okkur heyra, tala skýrt og skiljanlegt mál og birta stefnu sem að tekur á því vandamáli sem þarf í íslensku samfélagi. Kosningu lauk í prófkjöri Pírata í 4 kjördæmum í dag. Andrés Ingi Jónsson, áður þingmaður Vinstri grænna, náði kjöri í 1 efstu sætana. Kosningin var rafræn og laukunni 4:00 og úrslit lágu þá strax fyrir í höfuðstöðum Pírata í Reykjavík og voru þið kynnt í kosningasjónvarpi á netinu. 1000 manns greiddu atkvæði. Í alþingiskosningunum 2017 hlutu Píratar 6 þingsæti, 1 í suður, 1 í suðvestur, 2 í Reykjavík norður og 2 í Reykjavíkur kjördæmi suður.
Efst í prófkjörni í Suðurkjördæmi varð Alfeiður Einarsdóttir. Í Suðvesturkjördæmi varð Þórhildur Sunna Ævarsdóttir alþingismaður efst en hún bauð sig síðast fram í Reykjavíkurkjördæmi suður. Kosið var saman í Reykjavíkurkjördæmunum tveimur. Björn Leví Gunnarsson alþingismaður varð í efsta sæti, Halldóra Mogensen alþingismaður varð í öðru sæti, fyrirverandi Vafkeþingmaðurinn og núverandi Píratathingmaðurinn Andrés Ingi Jónsson lenti í þriðja sæti. Í fjórða sæti varð Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Halldór Auðar Svansson, fyrirverandi borgarfulltrúi, lenti í fimmta sæti. Rafrænt prófkjör Pírata stendur nú yfir í norðvestur og norðaustur kjördæmi og lýkur eftir viku. Kristján Þór Júlíusson, sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra, ætlar ekki að gefa kost á sér til endurkjörs fyrir alþingiskosningarnar í haust. Kristján Þór er oddviti Sjálfstæðisflokksins í norðaustur kjördæmi og fyrsti þingmaður þess. Hann hefur starfað í stjórnmáli í 35 ár, setið á þingi frá árinu 2007 og verið ráðherra frá 2013, áður sem heilbrigðisráðherra og síðan sem mennta- og menningarmálaráðherra. Kona sem hefur í mörg ár reynt að eignast barn og fékk nýverið að vita að hún hefði fæðist með of fá egg, sér fram á að þurfa að bíða í að minnstakosti 2 ár eftir að fá gefa egg. Hún vill opna umræðu ófrjósemi og þann möguleika á að hjálpa öðrum að eignast barn. Ingibjörg Bryngeirsdóttir, stýrimaður á Herjólfi, tók það ákvörðin fyrir nokkru að reyna að eignast barn. Eftir að hafa leita aðstoð hjá læknastofu sem sérhæfir sig í frjósemismeðferðum, kom í ljós að eina leiðin fyrir hana til þess að fá bæði egg og sæði að gjöf. Mér langar í barn og máli ég fór sem sagt ég er búin að ganga í gegnum ýmislegt og ég er búin að reyna að eignast barn sjálf og ég er búin að sem sagt reyna að koma af stað eggframleiðslu en málið bara að ég fæddist mér bara að fá egg. En venjuleg kona, ef við tökum dæmi að venjuleg kona fæðist með 1000 egg, cirka, eða þú veist, þetta bara eitthvað tala og þá fæddist ég bara með 300. Og þetta eitthvað genagalli. En málið að ég þarf að bíða þá í 2-3 ár af því að þetta svo lítið, það svo lítið að, fó, að konur séu að gefa egg. Ingibjörg segir að konum standa ekki til boða aðgerðir af þessu tagi eftir að þær eru orðnar 49 ára. Hún 44 ára og hafði lengi leitað sér aðstoðar vegna ófrjósemi en fékk ekki fullnægjandi svör fyrr en nýlega. Hún segist hafa farið í þetta ferli miklu fyrr ef hún hefði vitað því að hún væri ekki með neinn egg. Aldursbil þeirra kvenna sem geta gefið egg 23 til 35 ára. Ingibjörg segir að þetta þrönga aldursbil takmarki mjög möguleika á eggjagjöf. Þegar yfirleitt eru konur eiga börn sjálfar á þessum aldri og ekkert alveg tilbúinir í þetta fyrir en kannski eftir að þær eru búnar með sinn pakka, sko. Ingibjörg vill opna umbræðunum ófrjósemi og þann möguleika hjálpa öðrum að eignast barn. Þetta ekkert eitthvað sem að maður spyr bara eftir til ég að gefa mér egg. Mér langar bara að þetta verði pínu vitundavakning með þetta. Þetta er rosa feimnis umræða, fólk svona pökrast með þetta í sínum hotnum. Það helling af bæði konum og körlum sem eru í vandamáli með þetta og margir að leita út fyrir landsteinana því að þeir eru pínu feimnir. Morðið á Söru Everard, 33 ára breskri konu, hefur hreyft við fólki gjörvalt Bretland. Fjöldi kvenna hefur kallað eftir að öryggi þeirra sé tryggt betur. Lögreglumaður á fertugsaldri var í dag leittur fyrir dóm og formlega sakaður mannrán og morð. Sara Everard fór til vinafólks í suðurhluta Lunduna þann 3. mars og hélt svo á stað fótgangandi heimaleið eftir heimsóknina. Þegar ekkert hafði spurst til hennar í 2 daga var auglýst eftir henni. Miðja þessa viku fundust líkamsleifar í skólendi í Ashford 100 km frá Lundunaborg. Í gær tilkynnti lögreglan líkamsleifarnar væru af Söru Everard. Fjöldi fólks minntist hennar í Lundunum í dag. Wayne Cousins, 48 ára lögreglumaður, var handtekinn á heimili sínu á þriðjudag, grunaður morðið. Hann kom fyrir dómara í morgun þar sem honum var kynnt formlega að hann væri sakaður mannrán og morðið á Söru Everard. Málið hefur hreyft við Bretum, ekki síst konum sem hafa margar deilt reynslu sinni af óöryggi og hræðslu við að vera einar á ferli að kvöldlægi. Hópur kvenna hafði skipulagt kröfufund sem átti að fara fram í kvöldi í Clapham Common hverfinu nærri heimili Everard en honum hefur verið aflýst vegna sóttvarnaráðstafana.
We are asking all of our supporters in London, but also beyond, to hold a candle or a light in their doorstep or in their streets at 9:30 p.m. this evening to remember Sarah Everard, but also all the other women that we've lost to violence so tragically. Eftir erfitt ár virðist ferðaþjónustan í Mývatnssveit aðeins vera að taka við sér. Svissneskur ferðamaður segir vel þess virði að fara í 5 daga sóttkví og 4 sinnum í skimun til þess að komast í frí frá verunni. Eftir að íslenska ferðasumrinu lauk og breyttar reglur tóku gildi á landamærum í haust varð algert stopp hjá ferðaþjónustunni víða land. Í Mývatnssveit skelltu flestir í lás en svo virðist sem eitthvað sé að lifna yfir greininni þó það fari hægt af stað. Já, ég held það og ég held að sumari verði bara nokkuð gott og hérna við erum til dæmis bara í dag erum við með 2 erlenda gesti. Það svona sjaldséðir hérna gestir en frábært að fá þá. We're coming from Switzerland, like situation in Switzerland is not as good as in Iceland. And yeah, so like we're here to take a little break from COVID. En það ekki auðvelt að ferðast á milli landa í miðjum heimsfaraldri. Yeah, we had to like take one test in advance to get on the plane, then one test when we arrived, then 5 days quarantine and then another test. And now 2 days we have to do 4th test to get back to Switzerland actually. Is it worth it? Yeah, of course. Yes. Like every minute, every second is worth it. Like honestly, it's like really worth it. En sumari, ertu farin að fá einhverja fyrirspurnir og bókanir frá fólki erlendis frá? Já, já. Við erum búin að fá þó nokkuð mikið af bókunum og við erum búin að fá bókunir frá til dæmis bæði Ástralíu og Bandaríkjunum og fólk bara svona segir bara ég ætla bara að vera bjartsýn og ég ætla bara að bóka því mig langar svo í frí. Hafið þið einhver ágjör af því að svo staða geti komið upp að Íslendingar verða allir bólusettir, flykkist til útlanda en enginn komið hingað? Það getur alveg gerst sko, en ég held að menn hafi nú haft svolítið gaman að síðast sumri, svona almenni Íslendingurinn að upplifa Ísland, þannig að ég trú að talsverðu hlut þeirra, það kynur út um landið aftur. 30.000 fermetra gróðurhús gæti risið við gagnaverið á Blönduósi þar sem heitur útblástur úr verinu yrði nýttur til ylræktar. Þetta hluti af verkefni þar sem kannaðir eru möguleikar á að skapa verðmæti úr afgangsvarma frá fyrirtækjum á Norðurlandi vestra. Í tæft ár hafa Samtök sveitarfélaga á Norðurlandi vestra í samstarfi við ýmsar stofnanir og ráðgjafa innanlands og utan safnað upplýsingum hvar í landshlutanum að finna svokallaðan glatvarma. Það ónýttur varmi eða orka sem streymir frá fyrirtækjum og hægt væri að nýta með einhverjum hætti. Með 6 milljón króna styrk frá umhverfisráðuneytinu er nú hafið sérstakt verkefni að nýta varman sem streymir frá gagnaverinu á Blönduósi allan sólarhringinn. Hérna streymir upp loft, svona cirka 37-40 gráðu heitt loft, sem bara hitar andrúmsloftið. Í fyrstu þurfum að mæla nákvæmlega þá orku sem hægt vera að nýta úr gagnaverinu. Það hitastig, rakastig, loftflæði upp á bara geta séð á hennum mismunandi ástíðum hvernig varminn haga sér. Hugmyndin að nýta varma til ylræktar á matvælum í gróðurhúsi sem byggt yrði sem næst gagnaverinu. Já, það í rauninni kannski svona nærtækasta dæmið, það að tengja bara loftið á milli, þá þarf þetta að vera mjög nálægt. En svo segi ég, það verið áætlað, það geti alltaf 20-30.000 fermetra gróðurhús risi hér, eða það að segja, gagnaveri geti hugsanlega hitað svo stórt rými, en okkar voni standa til kannski eftir svona 2-3 ár, þá liggi þetta bara fyrir, hvað við getum gert og hversu hagkvæmt er og hversu umhverfisvænt er. Og það styttist í stóru stundina að íslenska framlagið í Eurovision verður frumsýnt á RÚV í kvöld eftir því bíða margir spenntir, ekki síst hópur fólks á sportbarnum Ölveri í Reykjavík. Og þar er Hólfríður Dagný Friðjónsdóttir, er ekki stemming þarna? Jú, það sko óhætt að segja það. Það myndast svona ákveðin Eurovision spenna þetta leiti árs þegar að þjóðir Evrópu velja framlag sitt til keppninar og Svíþjóð gerir það einmitt í kvöld og hér er félag áhuga fólk sem Eurovision að fylgjast með forkeppni þeirra og hjá okkur varaformaður þessa félags, Laufey. Já, meiri spenna fyrir Eurovision ár af því að keppinu var aflýst í fyrra? Að sjálfsögðu. Það mikil eftirvænting enda hefur Eurovision ekki verið haldið í 2 ár núna. Það má jafnvel segja að Eurovision aðdáendur sé bara eins og risastórt eldfjall sem við það að gjósa.
og er svona, já, er meira lagt í lögin og atriðin en undanfarið? Já, menn eru að gera það kannski aðeins öðruvísi, vinna meira með dýrmyndbönd og flottasviðsframkomu, en það náttúrulega, þar fórkeppnir sem hafa verið haldnar hafa verið án áhorfenda. Hanna, já, ég myndi segja það. Og íslenska framlagið verður frumsýnt á Rúfi kvöld, lagiðan staða. Skemmti fyrir að laginu hafi verið lekið á þess? Nei, ég myndi segja að það hafi skapað meiri eftirvæntingu fyrir hérna lagið Daðafris. Það rosalega mikil spenna fyrir laginans og hann búinn að vera með þeim efstu í veðböngum. Nei, ég myndi segja að það hafi ekki skemmt. En það hefur líka öllum Eurovision lögin á einhverju tímapunkti verið lekið. Eitt örstutt að lokum, hver að fara að vinna keppnina í ár? Ah, góð spurning, að sjálfsögðu Ísland. Takk sem leið. Og við minnum á þáttinn Straumar sem verður strax á eftir veðri á Rúfi kvöld þar sem að framlægjan staða verður frumsýnt. En við kveðjum hérna í bili. Já, og takk fyrir það, Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir. Þá ætlum við að líta til veðurs. Á morgun verður bjartviðri að mestu suðvestan og vestanlands en snjóað getur á köflum í öðrum landshlutum. Þá sérstaklega fyrir hlutadags, útlitir fyrir hlýindi eftir helgina. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir horfur næstu daga að loknum íþróttum sem hann Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Hoggið var nærri Íslandsmetum á fyrri degi meistaramóts Íslands í frjálsum íþróttum innanhúss í dag. Þetta bara hársbreidd. Bikarúrslitin í blaki standa nú yfir í Digranesi. Það réðist í dag hvaða lið leika til úrslita á morgun. Og Martin Hermannsson var í fínu standi í Evrópudeildinni í körfubolta í gærkvöldi. Þetta, skák, handbolti og sitthvað fleira í íþróttum eftir andartak. Og þá ætlum við að fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Forstjóri Menntamálastofnunar segir kominn tíma til að leggja fé í innviði menntunar. Rafrænt kerfi fyrir samræmd próf sé fullreynt og það verði ekki notað framar. Dæmi eru að Grindvíkingar hafi lagt tímabundið á flótta í nærliggjandi sveitarfélög til að fá langþráða hvíld frá skjálftahrinunni. Þrír sem nýlega fengu bóluefni frá AstraZeneca hafa verið lagðir inn á spítala í Noregi með blóðtapa. Norska lyfjastofnunin segir ekki hægt að fullyrða orsakasamhengi, en Alþjóða heilbrigðisstofnunin telur óhætt að nota bóluefnið. Kona sem vill eignast barn og fæddist með of fá egg sér fram á að bíða í að minnsta kosti 2 ár eftir gjafaeggi. Hún segir ófrjósemi vera feimnismál og vill opna umræðuna. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn ru.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum líka á RÚV appið. Þessum fréttatíma lokið. Verið sæl. Á RÚV í kvöld. Straumar eru nýir tónlistar og skemmtiþættir sem fjalla strauma og stefnur í tónlist og tíðaranda hérlendis og erlendis á síðustu áratugum. Bíóást, Ferris Bueller's Day Off, bandarísk gamanmynd frá 1986. Ferris Bueller klókur í því að skrópa úr skólanum.